Zomi u le naute dam kim hiam? Zomi u le naute dam kim hiam? I dam kim hiam? Topa tungah i lungdam hiam? A lungdam tengin khut beng ziazia dih ni ngei le. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah America gam ci-in ah i mang zong a i mat ngam loh, leitung gam upa gam khangto pen le gam hoih pen, gam thupi pen ah Zomite in Zomi Nam Ni bawl dih cih pen a lamdang mahmah thu hi. Leitung a dingin a lamdang thu hi. A omte in bel lamdang i sa khol kei dih a, ahi hang inn lam a na omte in ah, ei Zomi Nam Ni khawng America gam ah a kibawl thei maw a ci tampi tak om dih hi. Ahi hangin ah tuni-in ah hih hallpi dim takin ah i gam ahi lo, America gam, Mikangte gam ah, Mangkangte gam ah ci ni, tun bel Mikang ci ni, nidangin Mangkang khawng kici in ah, Zomi Nam Ni bawl thei ahih manin ah nakpi tak lungdam hang. Tua pen a 70 veina hi a, hih lai-ah a kihel thei dingin ah ka mangin zong man lo hi. Ahi zongin ah December kha 31 ni-in ah hih Oklahoma, Tulsa khua a Zomi makai, Zomi innkuan makaipi ahi Pu Sawm Lian in ah hon hopih in ah, hon hopih tak ciangin ah, Zomi Nam Ni teng hong pai thei leteh a lem diam aw a cih takteh, ka dawn dan dih bang thei pak lo leng ka dip ko vate. A cih takpi ahi nam maw, a tu lai pen khat veivei ciamnuih peuh om thei ven. Ciamnuih nai khamtam ci liang hi. Ahi hangin ah Pu Sawm Lian pen tun pu ka cih hangin mi mai-ah pu a ci hi ing in, ko ta banga nau banga ka bawl ahih manin Lian aw ka ci hi in ah, nang Lian, Sawm Lian ni ngei un cih teh, aw Lian, i keu lo sawt ta kei mate ci in ah, keu vin ah, ka laisai banga non sap thei uh leh nuam peuhmah ngei leh. Tulsa khua pen Zomite tenna, mi tam pen tenna hi a, cik ciang ka pha zo tam maw ci-a ka ngaihsut sut hi in, kei tha tawh a pha zo dia ka kituat lo hi. Ahi hang tu non sam naih takteh lungdam peuhmah ing in ah, lungdam takin sang ing ci in ah, December kha 31 ni, ningkum a hon sap hi ve aw. Tu kum a Zomi Nam bawl dih pen ningkum kum cin lian a hon sap hi se hi. Nakpi takin ah lungdam ing cih tua a makaite tung leh amah bekin ah hon sap zenzen hangin ah a committee dangte thukim kei leh hi thei tuan lo ding ahih manin, a committee teng ahi zongin ah, mipi ahi zongin thukim a non sap man un ah nakpi tak lungdam ing ci in ah lungdam thu hong ko masa ing. Tuma bangin ah tuni tak a hih lai hong kikhawmte khempeuh nasep silbawl masuan nusia a hong pai zong om dih uh teh, America gam pen khantona gam hi a, sun tawh zan tawh na a kisepna gam hi. Zingsang tung viven kuan in ah nitak in khuamuite ciah a, nitak khuamui ah kuan a zingsang khuavakte a ciah ci hi mawk in, zan nasem dih teng bangin a khuan la a hong pai na hih man un ah nakpi takin lungdam ing. Tuni a hih lai hong pai Zomi Nam Ni a hong pai ute naute khempeuh in ah minam nih a thupisakte na hih man un, minam thupisakte pen, minam a thupisakte in ah minam bek thupisak hi lo in ah, a mi mahmah zong a thupisakte hi a, a Zomite mahmah zong a thupisakte hi a, Zomi a thupisakte pen in ah Zomi a bawlpa Pasian a thupisakte hi. Halleluiah. Zomi a bawlpa Pasian a thupisak Zomite a bawlpa Pasian in thupha pia lo in om lo dih hi. A thupisak lote nangawn zong thupha pia hi teh, ei a thupisakte pen Pasian in thupha in pia lo dih hi ci in ah lamen hang. Tua bek tham lo in ah Zomi innpi hiah lam dih cih ko zong Jacksonville panin ah ka na zak tak uh teh lungdam mahmah hi. Hih lai-ah den in ah Pu Sawm Lian in tangko khin hi. Ko kiang bangah zong a kidong khin hi ta hi. Jacksonville ah kidong khin ta hi. Makaite in lawp lua ahih tak ciangah hih pen dong mengmeng ni, a hun nai lo ta hi. Lap kei kha leng hoih lo dih hi ci in ah lawp takin Zomi innpi a dingin zong a sum le paite a kidong khin, ko Jacksonville a te in ah a dong khin hi ung ci in ah i phawk dingin ah deih ing. Kei pen den in ah sanggamnu in ah, dona lingling, Khuado pawi ah a kisa thei dona lingling pen a lungkim pha lo in ci mawk in ah tu pen bang hang a lungkim lo ka hiam ci bel no na thei ta uh mah, a man lan gen kei ve. Ngeina a uk khat, a uk ci kei nin, ngeina a deih a kemcing nuam khat le Zolai zong a inn mahmah a zunzun nuam khat ka hi a. Tua khit teh minam pen Zomi ahih nak a leh ka si ka sa hi a ci pa hi. A iang ka huh zawhna bel bangmah om lo hi. Kei i veina, ka veina a gen bek hi. Tuni in ah i Zo ngeina ahi zongin, i Zolai ahi zongin, limtaka i cin i kep ding tu thupi a sa mahmah khat hi. Mi pawlkhatte in a Zo ngeina khawng pen a kiciantum zongin kei e cih khawng in gen thei hi. Zomi i cih zong zandiak mahmah a piang hi e peuh a cih khawng om mawkmawk in ah. A iang kei bang ka neu a kipan ka pa in ah Zomite, eite i bel Zote, Zomite hi hang ei. Ahih kei leh a dang khat in ah Mualdawn lamah, Kham lamah kiteng ahih teh Khamtung mi zong kici lel, Khamtung mite hi hang ci hi. Tua ahih manin ah hih Zomite a kisai pen nidang teh mun khat peuhpeuh hong suak thei kha in cin ka genna a om thei a leh tuate na ngai un la, tuni in pen tu hong gen nawn kei ning. Zolai zunna zong nidang ciangin na na en un la, tuni takin gen nawn kei ning. Ahi zongin hoihtakin ah i Zolai pen i zun kei leh a piang thei het lo ding thu hon khat om hi. Bang hang hiam cih leh Khup Topa in ah hon piak hi a Zolai pen. Khup Topa Mangkangte i mawk in ei pau siam het lo khat hi. Aman zong ei a ding deihsakna tawh Zolai hon phutsak hi a, Zolai aw suaksak thei i cih i vowel-te pen en a aw tel het lo i hihna mu ka hih manin ah tuate puahtohna, zuntohna zong na hoihtakin ah nidang ciang non na etsak un la, kigen se kei ni in ah zong i kiphat nop kei leh zong kigen se kei ni in ah, a iang kikum ding. Hoih kei ci pah lo zaw ding. Hih a bang a ci tam maw cih thu i kikup zel ding. Ei Zomite pen nidang lai-in maw, tu hun hi lo, nidang lai-in ah mi gen se ngamte i hi a, tu hun teh mi phat ngamte i hi. Halleluiah. Nidang lai-in ah i kigen se ngam a, i kiphat ngam kei a, tu hun ciangin ah i kigen se ngam phial zongin i kiphat ngam teitei ahih manin ah khantohna lianpi na khat nei i man nakpi tak ka lungdam hi. Tua ahih manin ah i khialhna om leh hih lai-ah khial ve aw kicin kigenin khial i cih theih a leh a man i kilah ding pen thu thupi hi. Mi tampi takin khial ci pangin a man dong leng lah thei tuan lo. Tu pen khial a cih theihna bang hang hi mawk hiam, a khiatna om nawn lo ei ve. A tawpnate tu banga a man thei zaw lo pi a na khat peuhpeuh khial a cite pen a mumang pau hi ta khong hi ve. Zana i mumang pau tawh kibang ahi ve. Man lo, hoih lo, khial hi i cih leh man hi khial a cih theih nadingin ah a man i lah kul. Tu i lah theih kei a leh pen ei zong a mumang paupau kihi lai hi. Zomite mumang pau nawn lo in ah man lo i cih leh a man a gen pah setset thei dingin ah Topa'n thupha pia ta hen. Khai le Lai Siangtho Topa kammal mun nih hong sim ning. Late namba 33 a neu 12. Topa pen Pasian a a nei minam, ama luah dinga teelna a ngah minam in thupha ngah ahi hi. Isaiah lian 58 a neu 7na a tawpna lamah, na mipihte uh kiang panin bulo ding hi lo na hi uh hiam? Na mipihte kiang panin bulo ding hi lo na hi uh hiam? Mi pawlkhatte na Lai Siangtho sung, Pasian thu a up takteh i mipihte don nawn lo mawk in, a Pasian thu uppih teng, a pawlpi teng bek tawh tai lutlut in tu peng bek tawh lungkim hi. Ahi hang i Lai Siangtho sungah na mipihte kiang panin bulo ding hi lo na hi hiam? Na buk a le a khial hi teh ci ahi ve. Bulo ding hi lo na hiam ci hi. Tuni in hih lai hong pai teng khempeuh i mipihte kiang pana a bulo, mipihte dia mapangte i hih manin Topa na thakin a thupha pia beh lai ta hen. Zomite pen A tomin gen ziau ning in ah, Zomite pen 1000, Zomi hi loin Zomite i tenna Kawlgam bup pen 1885 kum in ah Mangkangte in ah i gamah i kumpipa Thibaw Min a kici tu pen Mandalay Nanduen sungah kumpi inn sungah om kim lai a hingtang in ah hong laksak hi. Ciahpih vitvet uh ahi ve. A gamah ciahpih vitvet mawk uh. Tua kipan in ah Kawlgam sunga om mi khempeuh Zomite dong in ah Mikangte khut sung a kitung hi ta hi. Tua khit tak ciangin ah Mikangte in ei amau khut sungah i om takteh amau i sila a salte hi ta ahih manin a deihdeih in ah uk a, hong uk nading un ah 1896 kum ciangin upadi khat bawl in ah The Chin Hills Regulation Act ci-in ah tu tawh hong uk uh hi. Hih The Chin Hills Regulation Act a cih pen bang a hiam cih leh federalism a kici ukpi ngeina, aana tawh ukna thu ahi ve. Tua ahih manin ah ukpi tawh don hi uh takteh hausa dih, upadi cihte a kipan khawk uk dihte, miau uk dihte, gam sungah makai dih, minam sungah makai dihte pen amau Mikangte in amau deih peuhpeuh hong bulhsakna ngeina khat ahi ve. Mipite teelkhuan om lo. Aana tawh amau deih peuhpeuh hong bulhsuksak. Tuate tungah en a mipite in siahtung siahphei a kici, saliang sazang a kici, tuktha khaltha a kici, va pia ngiat in ah tu pen siahkai kici ahi ve. Tu tawh hong uk uh ahi ve Mikangte in. Hih pen mipite in na sa lo mahmah. Vokno khat go leng zong a liang piak kul, amau tawh bang kisai ci huai phial dan khat ahi ve. A lo va va kuan in na va sepsak kul, tuktha khaltha ci lai. Tuk a khatvei va sepsak kul, khal hun a khatvei va sepsak kul. Tua zah dongin ah Mikangte in ah ei pen aana tawh hong uk uh hi. Tua ahih manin ah mipite kilungkim loin ah, i lungkim loh tak ciangin Mikangte tungah hih banga ukna pen i lungkim lohna thu kua gen in ah suahtakna kingen hi. Ahi hang amau hong sang dih cih thadai in ah thudon vet loin gawtna tengin hong nei zaw hi. A tomin gen to leng, Kawlgam bup makaipi Bogyoke Aung San in ah Kawlgam bup suahtak ngah nadingin ah hong vaihawm in ah, hih i Zo minam le suahtakna pen ciah tonto ngelhngelh pian ahi ve maw, a tangthu etteh. Kawlgam bup makaipi Bogyoke Aung San in ah suahtak ngah nadingin hong vaihawm takteh bang hong bawl a hiam cih leh, Shan gam Panglong khua ah Kawlgam sunga minam makai teng kaikhawm in ah tulai-ah meeting hong bawl a, tulai panin ah February kha, 1947 February kha 12 ni in ah Shan gam Panglong khua ah amau in ah Mangkangte khut sung ma suahtak ngah theih nadingin ah minam kim kithukimna laipi bawlin tu sungah min na na thu uh hi. Tute lakah ei Zomite zong a kigel hi. Tu tungtawnin ah Mikangte in zong ngaihsutsak in ah 1948 kum January kha ni 4 ni zingsang nai 4 le minit 20 in ah gambup, Kawlgam bup suahtakna Mikangte khut sung pan kingah hi. Suahtakna i ngah khit tak ciangin ah hih Mikangte khut sung pana ei hon, Mikangte in Zomite in ukna ahi the Chin Hills Regulation Act a cih pen tu tawh ki-uk nawn loin ah bang tawh ki-uksak a hiam cih leh Chin Special Division Act tawh hong ki-uk hi. Tu upadi tawh hong ki-uk tak ciangin ah tua kipanin siahtung siahphei a kici, tuktha khalthate saliang sayang piakna siahkaihna teng zong hong bei a, i lunggulhpi pen haksa i sak pen hong bei ahih manin tua hong bei ni pen phawkna in ah ci-in ah Zomi Nam Ni ci-in 1948 kum February kha 20 ni a kipan Zomi Nam Ni hong piang ahi. Tu pen tuni in ah i kisim to teh 1948 pan 2018 dong i et teh kum 70 pha in ah tu kum pen a 70 veina i cih theihna pen tua hang hi ci-in ah i phawk ding deih hang. Tuni pen Zomite adingin ah ni thupi ni hi a, ni lian hi a, dena Sia Cin Sian Thang i la phuah mah bangin ah, tuni pen Zomi Nam Ni kici pah in ah, tua ahih manin ah Zomite i gualzawh ni, i suahtak ni, democracy i ngah ni hi ta hi. Democracy gam i suah ni hong hi ta ahih manin nakpi takin ah kilungdam hi. Tua a kipanin ah Kawlgam pen democracy tawh uk kipan ta hi. Democracy gam tawh ki-ukna a kineih dih tak ciangin ah bang kivaihawm a hiam cih leh, a masa penpen first constitution a kici, pathama song a cikhan upadi ci a, a kisuaihna sungah bang na gen hiam cih leh, tulai-ah Penlong Sachok sungah kamciam a na kibawlna ah, Penlong Sachok sungah lenmat a na thuh pen Kachin, Kayin tawh, Chin kici ni a, Zomi tawh, Kawl tawh, Shan tawh, hih minam lian, Kawlgam a minam lian nam nga, tua teng in ah min na na thu hi. Tua min na thuh teng pen tun suahtakna i ngah takteh, hih minam lian nga teng in ah suahtak ngah a, democracy tawh i ki-ukna ah kumpi tamada sem dih hi. Khat khit khat in semto ngelngel dih hi hang, a lecin ah pai dih hi hang kici uh hi. Bang hang hiam cih leh tu hun laitakin ah hih gam nga, minam ngate in ah amau ciat in ah galkap nei uh hi. Tu laitaka ei khangnote adingin telhak dih hi. Kawlgam ah galkap, Kawl galkap om ngeingai in, tu Kawl galkapte laka minam kim a va lut hi lel in, galkap nam khat bek om ahi ve. Tu hun lai-in pen Kachin ten galkap nei, Kayin ten a tuam a galkap nei, ei Zomi ten zong a tuam a galkap nei, Shan ten zong tua bangmah, Kawl ten zong tua bangmah. Tuate lakah ei Zomi ten pen battalion li bang a nei hi zen hi ve. First Chin, second Chin, fourth Chin, third Chin ci-in ah battalion li bang kinei in ah, Kawlgam sungah galdo a siam a minthangte hi hang. Galdo siam ngiatte hi hang. Galdo siam mahmah in ah second Chin a cite bang pen minthang lua hi zen ahi ve. Tu-in ah, tu-in ah, tua bangin ah kumpi, democracy ngah ta hi teh kumpi hong kipan ta. Kumpi hong kipat tak ciangin ah, hih Kawlgam lan hih na en leu cin ah bang mu hiam cih leh, aksi a lian mahmah khat le a kimkot ah aksi neu nga na om hi. Hih aksi nga teng in bang kawk hiam cih leh, Kachin, Kayin, Chin, ahih kei leh Zomi, tuate Bama, Shan, hih minam nam nga, minam lian nam nga, Mangkangte do nading a, thauvui thautang mai-a, a luang khah ma sisan naisan tawh a dim minam nam nga ahi ve. Tuni ten a bantaka kumpi hong sem dih ta. 1948 kum pan 1974 kum dong pen i lan in ah khan bek hi in ah. A masa penpen in ah en lehang, President hong sem masa penpen in ah kua hiam cih leh, Saw Swe Thaih kici in ah Shan-te hi. Hih Shan pa in ah suahtak ngah ni a kipanin 1952 dong kum 4 sung sem hi. Tua khit teh a zom ah a nihna tamada pen President Dr. Ba U hi, Kawlte hi. Kum 5 sung sem hi. Ci ni a, tua min a gen suk ziauziau nen i muh hi lel ei teh. A thumna ah kuan sem hiam cih leh Kayin ten sem a, Man Win Maung hi. Hih pa pen Kayin te hi. Hih pan kum 5 sung mah sem hi. A lina ah Kachin te hi. Hih Kachin pa pen Sama Duwa Sinwa Naung hi in ah, hih pa in ah kumpi sem dia teelna ngah khin. A hiang sem man lo in ah, 1962 kum hong hi ta ahih manin, tu laitakah Bu Choh Ne Win in ah aana teng mawk ahi ve, galkap aana tawh, Kawlgam bup aana teng lian ahi ve. A ngana ah Zomi Chin dih hi hang. Kachin ten zong a kiteel khit uh hang, sem man lo. Ei Zomi hun lah hong tung zo nawn loin galkapte na hun hukcip leuleu hi. Suahtakna i ngah takteh a nuam mahmah tam maw i cih leh, suahtak ngah ma sang phial a zong nuam lo zaw in ah galkapte ukna sung hong om hi. Hih Bogyoke Ne Win in ah 1962 a kipanin aana hong teng tak ciangin 1987 kum dongin ah kum 19 sung bang, 81 dongin ah kum 19 sung bang U Ne Win in ah Kawlgam hong ukcip mawk hi. Tua hi in ah dena lan i muh mah bangin ah 1974 kum ciang bek dong tua i lan in thu nei in ah 1974 kum takteh U Ne Win in ah leitung i socialist sanit tawh a kibang lo Myanmar Socialist Lansin Party in phuan ahi ve. Kaba Socialist Lansin Party tawh kibang lo ahi ve. Hih hong phot takteh aman lan hong laih leuleu in ah, hong lan laihna ah bang om a hiam cih leh, a laizang ah buhvui om in, a kimkot ah aksi 14 om hi. Hih aksi 14 in ah tai le pine 14, tai sagih pine sagih i neih 14-te a na kawk hi. Tuate kawk in ah hih teng kipumkhatna cih dan khat in aman ama i hih theih bangin hong hih hi. Hih U Ne Win in ah tua banga hong hihna sungah bangzah a aana la a hiam cih leh, Myanmar Socialist Lansin Party ci-a hong phot takteh lutang thum a om ahi ve. Bang teng om a hiam cih leh, Socialist Lansin Party ah party ukkatha a om kul, kawngsi ukkatha a om kul, tamada a om kul. Hih teng thum pen mihing thum in hawm le ahi thei ahi ve, a hoih ahi ve. A tu nangawn pen hawm loin U Ne Win bekbek in ah tamada la sem, party ukkatha la sem, kawngsi ukkatha la sem. Hih lai-a om nute pate sung pan a phukha om nu cin, kei bang a phukha lua. 1974, 62 pan a 1981 dong hi in ah, tu sungah aman 1974 laitaka aman hih Socialist Party hong phuan hi. Party makaihna ukkatha bekbek thum tak Kawlgam bup a dia la zen ahi ve. Lawmten ciamnuih genna a nei in ah, U Ne Win in ukkatha sihuan hi ci ahi ve. Buh sihuan dan a sihuan hi ci, bumlak hi, bumkhawh, bummang hi ci in ah a kigen hi. Tua ahih manin ah tua bangin a hong hih toh takteh a tomin ci to ni in ah, aman 81 kum ciang bek uk zo a, gam sung hong buai in a hong buai takteh President in ah U San Yu galkap mah hi. Aman ah kum 7 sung sem hi. A zom ah U San Yu khit takteh U Seng Luen hi. Seng Luen zong galkap mah hi in ah kha khat kumpi sem man hi. Kha khat. Kum khat hi lo, kha khat. Tua khitteh U E Ko galkap mah hi ei. Ni 7 sem man ei. Ni 7. A zom ah Maung Maung galkap mah hi ei. Kha khat. Pension la baih mahmah ei ve. A zom ah Saw Maung galkap mah hi ei. Kum 4 hi. Hih tengah i get dih ah thuman lo lua ahih manin ah kum khat peuh, kha khat peuh, ni 7 peuh sem mawk uh ei ve. I pu i pate in ah Kawlte pen bang na ci maw a hiam cih leh, Kawlte i vaihawm pen Kawlmang vaihawm akpi in phiat ci. Man na sa na uh a? Kawlmang vaihawm akpi in phiat. Phiat takpi in ah ni 7 khawng kumpi sem cih bang mawk pen sem kei le hoih zaw ding ahi ve maw? Maizum huai mahmah hi. Ahi hang hih teng khempeuh mah a gitna lohna uh, Kawlte i gitna lohna hong kilatna na na hi zaw hi. Tua khit ciangin ah Than Shwe hong khang in ah, Than Shwe pen Dutiya Ne Win ci leng a kikhial lo ding hi. Ne Win zom hi, hih pa bel. Khauh pai peuhmah lel in amah hong hangsan mahmah in ah kum 19 sung man ukcip hi. In ah hih Than Shwe khit takteh, Than Shwe in zong lan a thak khat 2010 kum in ah hon phuan in ah, tulai leuleu teh a lani a mel pen nam thum in ah aksi khat bek hon koih hi. Amau ngaihsutna bel aksi khat bek hi leh a hoih tei tam maw a ci hin cin ah, kipumkhatna piang thei dih cin mipi an khem nuam pian lim ahi ve maw. A yang a taktakin lah a mipi kipumkhat nading vaihawm lo zel in ah, deidan cih takin deidan a, a diakdiak in ah ei Zomite bang pen galkap sungah bumu tungsiah peuhmah in pia nawn lo mawk ahi ve. Bumu tungsiah in pia nawn lo. Tua manin ah Zomite zong galkap kitum nuam nawn lo lel ahi ve. Cih bangin ah gam sungah hong buai hi. Tua khit ciang a zomah bang hong om hiam cih leh hih pa khit hi ah, party khat hon bawl mawkmawk in ah, tulaitak a lah Aung San Suu Kyi lah kikhah thei peuhmah lo ahih ciangin amau zong Kawlgam bup khem thuahna hon nei leuleu in ah democracy sanit ci pong mawk in, democracy ngeina tawh kiteelna ci in ah, a democracy ngeina a yang a lah party sung democracy hi lo in ah, amau i ta party sanit mah tawh hon hih takteh democracy sanit tawh hon bawl tawh hong kiteelna hon bawl in ah, a galkap lui mah ahi, galkap mah ahi tengseng in ah ngah ta leuleu ahi ve maw. Hih in hon septoh takteh i Kawlgam pen tawmtawm in ah mipite i lungkim lohna kithei semsem in, hong suk semsem in ah, buaina tuamtuam hong pian tohtoh takteh Aung San Suu Kyi zong kikhah a, tua khit tak ciangin ah party sung democracy man nai kei phial ta leh hong kiphuan ta. Tuhun ciangin ah President pen U Thein Kyaw in hon ngah hi. U Thein Kyaw pen Kawlte hi lo a, Monte hi. Vice President pen kuan hon ngah hiam cih leh Dr. Van Chau, Zomite, tute, tupan, hih pan hon ngah hi. Hih pan hon ngah takteh ei Zomite pen i lungsim khat a kicing zo kei phial zong i lungsim khat pen kilungdam hi. A beisa a kumpi a sem thei dihte nam i hihna pen hih lai hong dawk kik in ah i lungsim khat bel i lungleng diaiduai mawk ahi ve. Kawlgam a dia sisan naisan a luang Zomite i hi a, kumpi sem thei dihte hi nam, i nampi hang. Kawlte in hih zahtan bawlsiat cih pen i lungleng peuhmah hi. En kik le hang bang kimu thei hiam cih leh Mikangte khut sungah kum 63 om hi hang ei, ute naute. Sila a om hi. Amau gamah va pai a, amau na i va sepsak kei hang. Amau in a gam panin ah remote control tawh hong uk dan ahi ta ve, tulai a remote control om lai nai lo hi napi in. Kuluni naingan a hon neih uh a hon gal uk. A sila hon koih, a deih bangbang a hon bawl uh. Mang kei leng pen hon nuai dih hi lel ahi ve. Kum 63 sung Mikangte khut sungah om hi hang. Sal in ah om hi hang. Tua khit teh suahtakna ngah nuam, ngah in ah nuam mahmah hi napi hang. 62 kum takteh Ne Win in aana hong teng ngiau ciangin ah galkapte khut sungah kiom a, galkap pen kumpi dih hi lo hi. Galkap pen gamdal dih. Kakuei-yi, naingandaw kakuei-yi cih pen galkap i tavuan hi a, palikte in pen naingandaw longchong-yi a sem hi. Kumpi sep dih amau aana nei lo hi. Kumpite i thupiakna bangah a ta dihte napi in kumpi hon sep takteh a ut a nuam in hon uk in ah, Ne Win i hon sep 62 a kipan in ah tua i kiteel thakna tuni dong i et tak ciangin ah kum 54 sawt mawk zen ahi ve. A beisa a Mangkangte khut sungah i om tawh gawm leng Zomite pen i gam i lei ah kum 117 sung sila a om hi zen hi hang ei. Sal a tang hi hang. Suakta peuhmah lo. Ei bel ei le khangluite in ah hik tam lua thak nawn lo a cih bang dan in ah i haksatna zong thei tumteng kei lel hang in hampha hang mata bilbel ah. A yang ngaihsun kik leng na ei. Na mahmah hi. Ute naute, na mahmah hi, ngaihsun un. Kum 117 hi zen hi. Mikangte khut sungah i om leh Kawlte khut sungah i om. A diakdiakin ah Kawlte khut sungah bang i om mawk pen, bang hangah Kawlte khut sungah om zenzen? Amah mah tawh liangko kikim a, gam le lei a dingin ah sisan naisan luangin ah nuntakna luangkham a, Mikangte do khawm a, bang hangah amau sila hon nei kik sang, hon koih kik mawk cih pen khangnote ciamnuih cih pian dan khat ah ngaihsun thei leng a na mah hi cih dih loh buang om lo ahi ve maw? I ngaihsut theih kei a le mel na sa khol lo ding. Ngaihsun thei leng bel a na mah hi cih bek hi khong ahi ve. Ko ka tangval lai uh a hih pau pen a kizang mahmah khat hi e. Ngaihsun thei leng a na mah hi, aw tua ni a ding kici liang in ah. Ngaihsun thei leng a na mah hi, Mikangte sang hong suk zaw mawk ahi ve i Kawlte. Tua ahih manin ah tuni-in ute naute eite in ah hih thu teng a phukha hi a. Hih thu teng i phutkhakna panin ah Zomite in ah hehna thangpaihna in nei loin kipuahphatna in nei ni. Tu laitak Zomite a beisa hun in ah Zomite thu i kigen ciangin ah kipuahpha ciat ni, kipuahpha ciat ni ci-in hanthotna ahi ta leh, la ahi ta leh tamveipi zakhia ni a. Tuni a kipanin ah ute naute, Zomite i kipuahphat laitak hi ci ni. Halleluiah. I kipuahphat laitak hi. Bang hangah i kipuahphat laitak hi ci ding i hiam cih leh, Pu Van Chiau in ah Vice President hon ngah takteh i lungdam mahmah hi. Zogam ah Pasian thu a hong tun masak penpenna Khalkha hi. Tua ahih manin ah Pu Van Chiau in Zomite lakah i khangtawn a, Zomite lakah a za lian penpen hon ngah masa pen amah hi mawk ta ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh amau Pasian mah na masak ahih man, Pasian in zong Khalkha na masak se in, Khalkha khua ah, Zomi bup ah Khalkha khua ah Reverend Carlson missionary a na na tung masa ahih manin, i Khalkhate manin tu-in ah a lian pen hon ngah pah hi. Pasian a masakte mah in hamphatna ngah masa hi. Tua khit teh a zom ah koi lai hiam cih leh Tedim hong hi ding hi. Kiteel kik takteh Tedim te in ah Vice President bek hi loin President a sit a man a ngah dingin ah Topa'n thupha pia ta hen. Ngah ding hi hang. Hanciam ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tu laitak i kipuahphat laitak hi ven. I kipuahphat laitak, a kipuahpha dingte hi duaiduai nawn loin, kipuahpha laitak, khanto a sawm ngiat, hoih a sawm ngiat, pil a sawm ngiatte i hi ve. Tuni in ah i lungsim koih ding hi hang. A 70 veina Zomi Nam Ni in ah 70 vei venvan lawmlawm ah, i minam Zomi Nam Ni i ngah zawh kum 70 venvan lawmlawm ah, i gambup ah i sisan i naisan tawh i leisa i gam sung, Kawlgam sungah kumpi ngah kei leng bangci liang mawk ding? Maizum huai lo lo ding maw? Tua ahih manin ah Zomite pen Kawlgam ah thuneu hi peuhmah lo hi hang. Nidangin ken ka ngaihsut ah Kawlte pen ei Kawlte khutnuai mah a om dih dan a ka lungsim ah koih thapai ka hi ve. Ahi hang Mikangte tunga suahtakna ngah nading a i dona ah Zomite pen a hat pen peuh na hi mawk in, galkap siam mahmahte peuh na hi. Mikangte bangin thuneu muh peuhmah lo, a citak, a thahat, a thumang cih dan khat a na ciamteh na hi zaw lai ahi ve. Tua ahih manin ah Zomite, kuate pau le Zomite maimai hi nawn lo hi hang. Maimai hi lo hi hang. Taktak hi hang. Ka pa tapa a ci tek ding hi hang. Halleluiah. Maimai hi lo hi, maimai hi lo hi. I lungsimte sangkhan ni. Kiletsakna nei kei ni. Topa i huhna tawh Zomite tangtawngin maimaite hi lo hi hang cih pen kiphawk ding hi hang. Laphuakte zong siam un. I pu i pate sin lailung a mawl manin ci kha kei un. Tu zong phiat ni. Deih lo hi ngei tu laphuakte pen. Khel le deih hi ngei. Aman zong tel le deih in khel nuam inteh. Bang hang? I pu i pate sin lailung a mawl manin i cih leh, nang pen sin lailung mawlte suan le khak na hih manin nang zong sin lailung mawl hi pah hi teh. Hi lo maw? I pianna i nu i pa mah kisun hi ven. Sinlai lungmawlte suan na hih leh nang zong sinlai lungmawl hi pah hi teh. I pu i paten lai a theih loh hang hai kei, hai kei lua, i bat lohna tampi tak om hi. Gal a aih khawng, gal mi khawng a thah, gal khawng a mat pen haina hi lopi. I galte i mat zawh leh a hat i zaw kei dih maw? I galte en man kei leh aman en man dih ven. En kap kei leh en kaplum man kei leh aman kaplum dih ven. I gal hi ven. I lawmte i thah leh tu bel haina hi. Galte thah haina hi kei, ute naute. Galte thah haina hi kei. I pu i pate thah pen a lawmte lo hi, tualthat lo hi. A galte bek that hi, ute naute. Sinlai lungmawl ngei lo hi. Thah dihte that in ah, it dihte it hi. Tuni-a i ki-itna sang i pu i pate a ki-it zaw hi. Zu kikhol hi ven. Sa kigu hi ven. Nek le dawn khat nei leh ne sim lo. U le nau beh le phung khua le tuite samin ne khawm diamdiam. Hihna khat nei leh amau tua bangin ah lungdamna khat peuhpeuh pen lungdam khawm uh hi. Hai lo hi. Pasian thu a up ma pek un amau pen Pasian mah a na pom hi. Dawi bia ngei lo hi. I pu i paten dawi thoih bekin dawi bia lo hi. Khangnoten thei lo, i pau zong thei lo in ah, i pau, i kammal, thoih a cih bang, bia a cih bang, khai a cih bang, thei lo hi hang. I pu i paten cikmah hun in ah dawi thoih lo a, dawi bia lo a, thoih bek hi. A biak uh pen khuavak Pasian ci uh hi. Jesu thei nai kei mah, ahi hang a Pa Pasian tel lua, thei lua uh hi. I pu i paten Pathian a ci ngekngek hi. Khangthak panin ah Pasian i cih lai khawng i neihte Pasian i ci ahi bekin, khanglui mite in ah Pathian a ci ngekngek hi. Pathian. An nek dih khat nei leh mal nek lo, ui banga, vok banga ne pah haphap lo. Pasian tai o ci hi. Pasian tai o ci-in ah Pasian ko masa hi ve. Tua man i pu i pate hai ci dek suai lo dia. Hai i cih leh ei zong mihaite suan i hih manin mihaite mah hi dia. Tua pen khangnoten i phawk dih. Tua man dawi kithoih a, Pasian kibia a, khua khempeuh ah tual kinei in ah khuasiam dingin tual ah khuasiam dingte kisamin kum simin vok tuk li khat tawh tual kikhai hi. Tual a i vok gawh zong pen i khua a dih a, an siam thei vang nei, thupha an pia theite, khaina, do, zin dona, vakna ahi ve, an nek tui sa tawh vakna hi, khai cih pen bia hi tuan lo hi. I biak taktak pen in Pasian bia hi in, ahi a Pasian i muh theih loh ahih manin ah, a zahtakhuai pen i pu i pate, a sisate i a sa, pu sa, pa sa kibia a, Pasian biakna in a kinei hi pah hi. Cikmah in Zomite in dawi bia lo hi a. Kua khang, kua khang ah dawi kibia lo hi. Tulai a ten Pasian a bia lote in dawi a bia hi, zawsop dih hi a. Tua ahih manin khangnote zong dawi peuh bia kha kei ni. I pute a kikoko sangin ah en dawi i biabia zaw kha tam uh lauhuai sa mahmah hi. Ngaihsut phat dih hi. Tu hi-in ah hih laitak ah i phawk ding ka deih ah tu hi-in ah bang deih ka hiam cih leh, tu-a i omna hih America gam pen England-te khut sungah om hi. Mangkangte khut sungah om hi. Ei zong Mangkangte khut sung pan mah om hi a. En 1948 kum in ah Mangkangte khut sung pan suahtakna ngah hi a. Hih America gam zongin 1776 July kha ni bangzah ni? Ni 4 ni-in ah citizenship na thei uh ciang hong kidong ding hi maw, tua peuhmah bel na kidop kei uh leh. 1776 July kha ni 4 ni-in ah hih America ten zong Mangkangte khut sung panin suahtakna a na ngah uh hi. Mangkangte in America te a na uk cip hi. Mangkang gam i cih pen tuikulh neu khat hi lel in ah, en leng simmawhhuai hi. A hiang leitung a na ukte na hi hi. Pasian in thupha pia amau hangin ah leitung bup ah zong khuavak a tang zong hi cin. A hiang aana a neih laitakin leitung bup a na uk hi. Ahi zongin ah suahtakna a ngah takte America te na bang na ci. no Mangkangte ci-in ah simmawh pek mah loin ah, thangpaih lak loin, thuhkik sawm loin ah, hih Mangkangte sangin ah, ei hon uk Mangkangte sangin ah, i hauh zawk nading, i pil zawk nading, i siam zawk nading hanciam ni ci-in ah na hanciam a, a na hanciam manin tun America pen Mangkangte sangin ah lianzaw, thupizaw kisa leitungah a sang penin a kimu hi ta hi. Tu pen America ten Pasian umin, Pasian zia le tung bangin hehna thuk kik loin ah, a thuak uh gimnate khempeuh pen kipuahphatna nei neih takteh na khantoh lawh hi. Galpi nihna lai-in ah Japan gamah hih America te kong na na khial thei veve ve maw. Galpi nihna lai-in ah Second World War kici-in ah Japan gam Hiroshima khua tungah America ten ah bom, a numiu bom cikmah a a kizang ngei lo, cikmah a a kizang ngei nai lo a numiu bom nuclear pen khiat mawk in ah Hiroshima khua puak kham in ah tu-in pen tuni dong Japan te gimsak hi. America te pen mikang, Mangkangte khut sung pan a suahtak khit teh Mangkangte dem zo lua kisa a, Mangkangte bawl theih nai lo, leitung nga a kuamah dang i bawl theih nai peuhmah lo. Thautang lian pen, thautang thupi pen, a lauhuai pen, mi a tul za a sim a, a sisak, a khang a khang nangawn dong a, tuni bek a si bek hi lo, tu kum sung bek a si lo, a khang a khang a, a sisak thei ding gu a nei nucleus pen America ten bawl thei mawk ahi ve. Tua bawl theihna en leng Mangkangte sang a a pilzaw hi pah. Amau a ukte sang pilzaw. Bang hang? Amau thuhkik sawm lo, Pasian pom. Nucleus tawh kap mawk. Tuhun takteh America te pen in bang ci leuleu. Hoih a cina, kap zom ni ei cina. Ci lo, tuhun teh America ten nidang a amau nucleus a khe ngei, a bawl ngei a, nucleus a zang masa ngei pa, a zang masa nei gam hi napi in, tu laitakin ah North Korea te bangin ah nucleus hih tangtang ci leng, tua pen America ten phal het lo, awi het lo ahi ve. Amau in Japan gam a galpi nihna lai-ah a khiat uh pen hoihsa het lo ahih manin khiat thuahthuah ding ngaihsun loin khiat a sawm, bawl a sawm North Korea te bang a na kho tangtang pen mi America te mah na na hi zel hi. Amau i gitlohna pen gitloh khial kisa lua ahih manin ah kipuahphatna in na na nei veve hi. A Japan te leuleu in gal lel pikpek galpi nihna a nelh takteh gal lel bek hi loin ah zawzi kipia lai. Leitung ki-ukdan pen nidang lai-in hoih, tuhun teh bel tuzah dong i hoih in om nawn keng. Gal, gam khat le gam khat gal a kido leh a lel zawzaw in gal kido sunga bei a sia na khempeuh zawzi pia kik ding cih UNO upadi om ngiau ahi ve. Tua hi teh America te le Japan te kido takteh Japan te lel in ah amau in ah gal lel, gal lel bek hi lo, thauvui thautang a bawl nading a sum le pai tampi tak bei ding ahi ve. Tua teng khempeuh zong sum, mi zong tampi tak si, sum lua uh. Ahi hang bang kici lai, gal a do laitak uh a a nawkkhakna gam a, gam a vansiate khempeuh liau loh kik mang mawk ahi ve. Tua teng khempeuh hih gap tuak ahi ve. Japan te i zawzi pen ei Zogam nangawn hong tung ahi ve. Na phawk kha ta om. Japan zawzi a kici tua tuizawn paihte maw, nylon paih ci ta, ka kaw paih ci dih ta, Tedim khawng ah zaw a kizang ahi ve, khuanai khawng zaw a kipuak ahi ve. Tuate Japan te i galpi nihna gal lelh mana zawzi ahi ve. Tua khit teh Kawlpi le Tedim kikal a kikai RTC i cih mawtaw, tuate zong Japan te i zawzi ahi ve. Japan zawzi in ah hong tun cil in ah RTB kici ve, RTB, B kici. Tun lai RTB, RTC a hong kilaih in ah, tun lai in ah i gam ah khanlawhna lianpi a tun laitak hi in ah, pawlpi tu a bang dan mah a pawlpi a kiphuat lunglung kawikawi in hun laitak ahi ve. Sanggam Sizangte nupi khat kiangah pasal khat in ah, RTC hong tung ta ei, RTC hong pai ei, RTC hong pai ei, RTC hong tung ei a cih leh, aman pen RTC a cih pen bang hiam cih thei lo. Teek, nupi eite a thei lo mah dei ve. Mawtaw ahi lam thei se lo. Tuhun laitaka pawlpi kiphuanphuan, kiphuanphuan ahih cianga, aman bang ci hiam cih leh, RTC hong tung ta ei a cih teh, aw, a bang pawlpi hi leuleu ziam aw ci hi ci ve. Bang pawlpi hi leuleu, khong ei ta pawlpi khat hong ding leuleu maw a ci ahi ve. Zomite bel tuhun lai peka kipana pawlpi a ding toto dan i hi ve maw. Pawlpi phuh pen a han mahmah. Sia Meu Cit in mi nih, Zomite bel mi khat om ina guitar khat nei peuh le pawlpi ding pahpah cih dana. Kam Khen in bel tu zong sia kei e a ci a, aman thauhkhan bilbel in. A pasal pen pastor hi dia, a zi pen sumkem hi pah dia, tate a khangno makai khawng hi dia, innkuan a panmun nei thei pah dia, aman bel ci bilbel in. Tua dan inah RTC bawl hi. Hih zah dongah ahih takteh Japan ten pen galpi nihna ah a sup a bainate uh, a beinate uh kimansa lo lua peuhmah ahih maninah Japan tenah hih peuhmah hoih kei ei, tua a kipaninah en galdona peuhmah phian ni. Galdona dia thauvui thautang bawlna dia sum teng khempeuh pen sipuai i sepna in nei ni. Ei hih zah a hong do America te i dem zawh nading, America te tungah thuk kik ni, i gamah a nu biu bawmun khia i te en, en amau gamah nih va khia ni, nih i zawh hi nadinah hanciam ni, cih lamsangah thuh kik nopna lungsim nei loinah, heh mahmah dina, sa mahmah dina pin hanciamna in, kipuahphatna in nei inah, Japan te pen tuni, tu-in sipuai ah gamlian mahmah America te tungah om hi. Tulaitakin Japan bawl mawtaw khat le America bawl mawtaw khat hong kitelsak le Japan bawl tel zaw dih hi hang. Tua ahih man ute naute, i hehna, i dahna, i khasiatnate thuh kik dih sawm peuhmah lo a, kipuahphatna i neih theih leh mi hampha, gam hampha, minam hamphate hi hang cih pen i phawk dinah deih hi hang. Tua man Japan te nakpi takin khanto hi. Ei Kawlgamah hih Zomi Nam Ni vai tawh a kimemat ahi siahkaihna pen tulai-a tenah kitelkhial hi. A kitelkhial khatah, a dangte thei keng inah, a kitelkhial khatah bang om hiam cih leh, Mangkangte hun sungah siahkaihna hong hite lakah a nanung penpen ukpi a sem, hausa a sem, i Zogam uk a sem pen, beh le phung eng kilo leng Pu Suk Tete ahi ve. A yang a masa penpen a sem kua hiam cih leh Pu Guite, a zomah Pu Thawmte beh, a zomah Pu Tawmging beh, a zomah Pu Gualnam beh, a zomah Pu Sukte beh hi. Pu Sukte beh hun cianginah, democracy hong piang ahih manin hih Mikangten bawl siahkaihna pen kiphiat hi. Tua kiphiat maninah Zomite inah kilungdam a, en zong i ngetpi pen mah siahkaihna i thuak lah pen mah a kingen a, a kiphiat ni pen en Zomi Nam Ni a ciamteh hi hang. Mi pawlkhat tenah hih siahkaihna pen Sukte beh i vaihawm a kituat kha hi. Amau vaihawm hi lo hi. Amau zong a ut zawk a hih siahkaihna a sem hi loin Mangkangte i aana tawh a na sem uh hi. Tua maninah Pu Sukte beh peuh kimukhial kha thei hi. Ute naute tuninah ei Zomite inah i Pu Sukte behte mukhial nawn lo ding hang. Amau in zong lel mahmah lel ding hi. Nuamsa khol lo ding hi. Mi neihsa tu banga aana tawh va hihsak cih pen amau adin zong nuam lo, cidam huai lo hi. A yang a tungsiah a Mangkangten sawl zel ahih teh tu bang mah hi. Thu dangdangah thei keng, a ki-ukna ah thu dangdangah thei keng. A yang hih tawh kisai in pen amau i thu a, a mipihte tunga aana lakna tawh siahkai hi lo hi cih tu i phawk dinding. Tua ahih maninah hih thu teng i et takteh i mai-a paisa mite inah haksatna tuakin hih Mangkangte khut sung mah na na om uh hi. Israel mite bang pen Pasian inah a puahphat nop takteh Egypt gam puakin Egypt gamah sila inah kum 430 om uh hi. Tam venven mah si e maw, kum za valval ci hi hang. Babylon gamah sila mah in puakin kum 70 sung om hi. Israel mite sala a om sung kum 500 pha hi. Kum 500 sung a om hi. Kum 730 le kum 70 gawm leng kum 500 a pha hi. Ei Zomite sila i om pen kum 117 pha hi. Israel mite sila a om hun inah Pasian in a gawt nuam, a bawlsia nuam, a mudah, a pampaih hi lo hi. A kipuahphat theih nading, Pasian a phawh theih nading uh a deih man hi a. Tua maninah Babylon gamah sila a om bangteh a lai-a lasaknate khong kitum thei nawn loin khuam tungah khai inah Babylon khuagunte gei-ah i tusuk a i kap hi. Zion khua i ngaihsut ciangin i kap hi ci na sa lo mahmah hi. Hih la bang pen kei ko tangval lai khawngah a kiphuak hi mawk inah a kiksa hi. A music pen hoih lo mahmah hi tak cianga Babylon khuagunte gei-ah kici lanlan. Ken a lamal zong tel khol loin a music hoih sa luan ka la tua la oi, zang nop si e, nop ci si e, lungdam huai si e ka cih leh a khiatna taktak pen tu nai lo ve. Babylon khuagunte gei-ah i tusuk a i kap hi ci hi. Israel mite Babylon a sila a om laitaka lungleng khua ngai-ak, a gam a lei uh ngai-ak, tusuk a kap. Tua kap pen a music in ngeih lo mahmah, hoih lo mahmah ahih cianga a sate pen lam liang, a khiatna don nawn lo in kilam ziahziah lele lo ei a mate. A khiatna don leng bel kah ngeungeu ding ei ve. Ei hang tu kidon kha lo hi. Tuni nute naute, Pasian inah ei Zomite zong i gam i lei sung tektek mah kum 117 sung sila in an koih hi. Tuni inah mi gam mi lei ah kipuah dih inah America gamah, Aussie ah, Singapore ah, Malaysia ah, Japan ah, England ah, Germany ah, Norway ah, mun tuamtuam ah Zomite hong puak kawikawi hi. Hih America gam hong tun pen, hih America gam na paina pen nang tha hi lo hi. Nidang inah America gam tuni ciang dong ci ne, tuni ciang dong America gamah pai nading pen visa ngah ding khat bekbek i visa ngah ding pen baih dek lo hi. Tun zong haksa veve lai hi. Ahi hang tunin ei teng bang hanga i innkuan kuana hiah America tung mawk hi hiam? I lungsim sung i ngaihsun ngei hiam ute naute? Innkuan kuana America gam tung cingteng mawk hi ve. Tua leh Pasian in deihna khat nei kei leh na innkuan in, i innkuan in i tun nading thu om lo hi. Pasian in hih lai-ah eite a kipuah pha ding a deih hi a. Zomite tu laitak America gam tung ih manin i kipuah phat laitak ahi hi. Kipuah pha ding a, i kipuah phat nading ah bang zang ding hiam? I kipuah phatpih ding pen bang teng ahi hiam cih leh, i kipuah phat ding pen, dena ka cih mah bangin Japan tenah gal a lel hang thuh kik sawm lo hi. I galte thuh kik sawm peuhmah kei ni. Amau sanginah i pil zawng nadinah hanciam ni. Amau pilnate tawh nungta loin ei pilnate tawh, pilna tawh khantona la inah amau a huh kik zo dinah lungsim hoih, lungsim phate nei ding hi hang. Zomite mun le gam neite i hi a, ngeina pau le ham le lai zong a neite i hi hang. I minam a kip semsem theih nadinah, kipumkhatna a khanto semsem theih nading hanciam ciat ding hang. Tu laitak i kipuah phat laitak ahi. Kipuah pha ciat ni. Migim, mi gam ah i om takteh, mi gam i pilna le siamna deninah khangnote khawng a pilna uh a sangpipi a om hi ta hi. Ngimna zong sangpipi kinei ta ahih manin nakpi takinah ka lungdam hi. Tua ahih manin i pilna, i siamnate, i hauhnate tawh i gam i lei, i minamte puah ding hi hang. Hih lai-ah ei pen puahsa, a kipuah laitak i hi a, puahsa a i omteh i gam i lei puah zo bek ding hi hang cih pen tuninah a thaka i phawk dingin a deih hang. I khua i tui, i khua i tui tawh kideidan kei ni. Zomite pen nidanginah tun bel hih lai-a omte bel tu lungsim nei nawn lo. Khua le tui kideidan, no khua, ko khua kici. I khua sungah koi khua, koi khua Zomi, Zomi gam sunga om khuate pen Zomite mah hi veve hi. I sanggamte hi, i pianpihte hi, i laigum guizomte hi. Tua khitteh beh le phungah zong kideidan hi hang. Pau le hamah kideidan hi hang. Pau le hamah kideidan kei ni ute naute. Saizang pau ci ni, kei ka pau pen Saizang pau hi. Saizang pau sungah beh tampi tak na om hi. Beh le beh, behte zong kideidan kei ni. Kei Gualnam hi. Gualnam sungah pau tuamtuam om hi. Khat tawlkhat lai-in ah ka beh kikhopna uh, Gualnam beh kikhopna om. Tu sungah bangteng pau om. Saizang pau, Dim pau, Khuano pau zong om, Sizang pau zong om, Zo pau zong om, pau namkim na om mawk lel ahi ve. Tuate a beh in kideidan ni ci leng, i vek mah in ah sukha hi. Pau le ham in kideidan leng, pau le ham i cih sungah, Saizang pau sungah, tun Saizang khua tektek bang Saizang pau om, hiah, ka uanpa bang zong om in ah. Saizang khua Gualnam bek om maw, Hatlang bek om maw, Sukte bek om maw, om dek lo, a vek a beh tampi tak om ahi ve. Tu teng khempeuh pen, kei Sukte hi ing in ah, ka pianna bang in ah, tu in pau ni ci hi peuhmah lo, khua khat le khua khat i pau kibang lo hi bek in. Beh khat le beh khat pen, a pau a kibang lo hi tuan lo in ah, i tenna khua tawh kizui a pau le ham a piang hi. Tu laitak Zogam ah, Zozang i cih pen khuathak kisat hi. Tu Zozang ah a sat taktak pen Vangtete ahi ve. Tun Zanggam Zozang bek nei i ciang a, minam kim pai in ah, pau namkim, khua namkim pan ah kipai in ah, tun Zozang pau a tuam a ding ta ahi ve. Tua ahih manin i pau i hamte tawh kideidan lo ding hang. I khua i tui min tawh kideidan lo ding hang. Kipum khat ding hang a, u khat nau khat hi hang, von khat tawi hi hang ci-in ah i lungsim sungah kingaihsun ding hi hang. I ngeinate, i pau le i hamte le i laite zun in ah khantohna a piangsakte i hih theih ding. Tute khempeuh tuni-in ah hih lai mun a om Zomite khempeuh pen Pasian in tu teng khempeuh a kipuah phat in ah hih lai hong puak hi a. Tuni-in Zomite lakah ei gamdang gamthumna a tungte pen i kipuah phat laitak hi. Zomite i kipuah phat laitak ahih manin ah lungdam hang, a khangto ding hite hi hang, a pil a siam ngiat dingte hi hang, a ki-it, a kingai dingte hi hang, a kipumkhat dingte hi hang cih pen i phawk dingin ah tuni-in ah deih ing. Topa in ah i gennate a hoih lo a om leh maisak hen la, a dik sunsun thupha piaksak ta hen. Halleluiah.